นะโมเตปุริสัตตเมโกสเลนะสเมกะเสอะมนุสสาเปตังวันตันเตนะโมเตปุริสัจจัญญะนะโมเตปุริสัตตเมยัสสะเตอะสวะไคนาเตคะเนยาวเสมีรสะขัตติยาวเสทาวจะเนตัสสะมังเยโกตัปปะเรสารีนาว วิจิตรณะสัมปันโนสาวเสทาวเทวะมนุสเสติขัตติยะจิตติประสาบำพอดក្នុងអ្នកដែលប្រជុំប្រកាន់ដោយគោតឬដោយតកោអ្នកដែលបរិបោដោយវិជានឹងចារណៈប្រសើរបំផុតជាងទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយមស្ការចំពោះប្រជុំ៣នៃព្រះត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពដោយសេចក្តីជ្រះថ្លា มาสการจมปูจักครูมาสการจมปูพระสงฆ์วเทระครูพระองค์ทั้งอ๋อជាពិសេសมาสการจมปูลูกครูจัตตระกตาวมีวัตรมีดักนอมสงสัยโพกน้องเมลีประมาณជាម៉ោង ដល់ម៉ោង 3 ដឹងយំហ្នឹងហើយបានថាចាប់ពីម៉ោងហ្នឹងទៅរហូតដល់ម៉ោង3ហ្នឹងតែបើហើយហ្មងហ្នឹងបាទតាំងបានជាដឹកនាំសម្ដែងពធូបាទហើយធ្វើការរាប់អានចំពោះលោកគ្រូទាំងពីរព្រះអង្គមានលោកគ្រូនាងណៃហើយលោកគ្រូរឿនសាវុធបាទនឹងសិតតែគ្រូអភិធម្មហ្នឹងយំហ្នឹងបាទ นั่งยืนโยมปวดบ่อสาติงอคณีบ่บานกะญาติลูกครูจัตตระกะตาเอาไปดาวมุนดำบงบ่นั่นจังยืนโยมปวดบ่อสาติงอคณีบานพยายามเฮ้ยโยมพยายามบ่บานโหดดอลจิตโจกใจក្នុងฉากชีวิตมื้อថ្ងៃบ่นั่นจิตโจกใจเฮ้ยโยมได้ยืนโยมดาวเตอ ប្របាដើមស្រួលកដាប្របាចំអញ្ចឹងហ្នឹងមែនណាហ្នឹងបើតាមផ្លូវយើងចេញពីវត្តទៅមានគ្រូទុយទុយហ្នឹងមានថ្មហ្នឹងអញ្ចឹងដើរទៅចំហៀនខ្លះឈឺចំហៀនខ្លះអត់ឈឺអញ្ចឹងហ្នឹងអាដើរទៅជាន់ថ្មគ្រូគ្រូហ្នឹងអាហ្នឹងឈឺមែនណាដល់ពេលអាណាអត់ដើរជាន់ទៅវាអត់
อัดชื่อนั่งมันตัวตกเวตเนียประมาณนี้เนาะนั่งไอ้ตัดดอกพลอยทองเต้เอเรียนสรุลเกอดเนาะหมอถนอเกอดเนาะจังเรียนสรุลไปตัดดอกสีนเปรย์สำร้าวจับดามลำบากเตี๋ยเนาะมันเนาะนั่งจับดามลำบากเตี๋ยเนี่ยโยมดาวบันยุลบันเนี่ยโยมอัดดาวอัดยุลบีทมาเยอะไหมเนาะนั่งบ้างนั่งนั่งไงนั่งสมราชีบอลกับสอลแตงอ้อขณีบะยิ่งยงบานตังจัดสตาร์ปโทเจียมันต่อเตียนนะพ่อนะว้าวอานุโมทนีรัตนีครูใบบานประดางปโทต่อเติเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขญมปกณาสมถวายบังคมจัมปูพระอรหันตสัมมาสัมพุทธได้พระองค์มีศักดิ์ใดอัตถนังโลกุทโธเปรียบดอยภายใดมีนสารเปรียบโดยสมบทสาโกมีนสมาธิเปรียบโดยพนมจเนรุมีนเปรียบปัญญาเย็นเปรียบโดยลมหัวกะขยมการนาสมไฟมกุมจำปูประมีนบุพเพอนุนอยสิกได้กรุบกัดไกรสับการกรุบตึกตีสมไฟมกุมจำปูรุบทอสมไฟมกุมจำปูประสังนอยสิกได้จิรัตระอักปงกปูสมไฟมกุมจำปูลำจากรุจากอติกาเมียงกลธรรมกิจพร้อมเตียงเปรียกรุสโสดสนามเฉพงเปรียมหาเทกรุปอองส่งถวายบังคมส่งถวายได้รอบอ่านดาวประกาศนาเตียงใบปอองในเมียนเปรียวัตเมียนสำแดงบทอนักนองทั้งไงนี้ไอกระส้มจำนวนปอยเหยียดโยมได้ลำเชยมองสนามปทอในขนมเปเวลีจัดเพลินในพอให้ทั้งนี้ขยมกันนะธรรมะบ้านมีนักกะจะรวมสุนัยปทอมันติดมันตัวเองยันยงเปเวลีติดตัวสุนัยติดตัวให้ยันยงสบสบายอัดรถให้น้องสอกให้ตกน้ำมวยจราอันน้าจราอันจึงนะพอยังตรีกาปะทอนังไอจีจีจีวัดเราไปยังรอดไงฮะจีวัดยังรอดไงนั่นคือตรีกาเมียนปะทอนังไอนั่นไปจิตติปังบาสันจีบันเมียนปะทอนั่นไปจิตติปังเต้จีวัดยังนั่งเตจีเราเฮมระฮามอัดบานสิกใดสอกอัดเมียนติปังนะจึงยังเตรียมปทอนังไอจิตติปังจิตติอัศรัยดำไปชีวิตบ่อยเยื่อการแต่กะขดายในขนมชีวิตให้รัตง่ายยิ่งยมปฏิบัติทอไอรัตง่ายฝึกเตี้ยนะบ้านจิตปุตตะบริษัทให้ยังตัวศึกษาปทอบานจราอันเตอให้เมียนกรรมฐานเรียงครูอันเตออันนั้นบานนะบานกรรมฐานสมถะกรรมฐานก็ได้วิปัสสนากรรมฐานก็ได้เรียนจิตประจำจังเตอดำไปกับเอาชีวิตเยอะนั่งวงเวงจมูกนั่งปทอกรรมคนเจอรูปสำเร็จคนรูปพัฒนาเปลี่ยนนั่งเป็นอะไรยังมันวงเวงหายคือยังอายรอพลอยรถปีสิได้ตกบานหายนะไอ้ธรรมะประดามปนังจ้ะนังสมรัตนีกันนาคนมุจจะประตอบตื้อธรรมะท่าสมนายถอดใจโดยเรียงอู่ดามคอไปยังสมรัตนีบนดูอันเลย
lạnh xuống lạnh món ta mầm đam nâng nhận nhôm bàn đạp bà thua bà to bà mong nâng mong stơ tớ stơ nữ nhôm mong nâng á dây mèn á bạn thấy rung lông à tri tư bông bà nó mong nâng ấy nhôm thế bà chật lướt ấy bình bà chắc bạn thấy mong nâng mong của bà nữ của bà từ nâng ấy nhưng mà nhưng từ cái đó có một bàn đấy nữa nhưng từ một tầng ọt này từ bàn nâng ấy nâng chân tăng chất sạch đạp và thu thọ từ và nhận dụng cột bò xa tầng ọt này nâng ấy bàn bình dịch đây là ọ nâng dạ về bà màn tụ bây mình mà chân nằm dường thư bàn mà đòn chân hình dạng ná có chi ca là ọ đấy nữa bàn bình bình chân này là ọ trọp tầm bạc nơi lơ lộn ni dương mình ai dột tự bà nế nế nâng ai nhìn dùng thằng ọt hình y đăng đấy nế đăng tự trọp tầm bạc nơi lơ lộn nế mà ai dột tự bán tích đôi riêng chọp chọp mà chứ nế mà nế đôi riêng chọp chọp bạch ọt trong đá chứ nhớ mà nế tết đăng thà tứ ọt dột tự bàn thế mà nế nâng ai nàng ấy kết từng ọt khnề thế nè, sông bay tại trọp sầm bát tại ất bình nhiên, bàn đò miệt prạ trọp làn ấy te sầm bay nâng dương tư mình ai vô tư bàn thế nè vậy nhóm, nàng ấy tại dương cua phơ mạch đang bay ở vô tư bàn mờ mà sầm đài mới nhận nhóm ai vô tư bàn ất, nàng hay propon con phe rì rìa từng lái tia xạ tia xây từng lái có ắt ai tới trong buổi dương bàn đó mà nó mày nè nàng ai là đắng á na trọp ắt vì nhiên cầm ai tới trong buổi dương bàn à lỡ đó thân nặng trọp miên vì nhiên tia đây ắt ai tới trong buổi dương bàn tia đó mà nó nàng ai mọc luôn ai mà đong á sầm điệu một phe thành ở nắng từ trong buổi dương bàn nè ắt bàn tiệt à, ô chọn mặc cái cũng trong tờ ắt bàn tiệt đấy em đó, nàng ai, hãy mở rục riêng cài nâng đòn mới vô tờ bàn đấy, ắt bàn tiệt, chào phải chăng, bỏ chào hai tớ có, mà nó, bỏ chào bỏ press mà sam put bỏ ông sầm này thằng bỏ chào thôi, mà nó, cứ bỏ chào chán từ rí, rìa kẹt ca chọp chùm pẹ, nơi lơ vật thô xong phía rẽ. Đại mình miên vì nhiên cho xin bẹ nơi khăn ông vật hộ xong về đại miên vì nhiên nâng cho xin bẹ nơi khăn ông át tập hiệp luôn ái tòa thấy nhé bây giờ mà xong bút bỏ ông xong đáy cứ ai lẹ tam lúng lùm đạp bỏ thô rồi bỏ tập hiệp vẹt đại trâu lẹ bàn đưa dừng la hưng chăng á la hưng mình la hưng bị trong màu cô lên á cứ dừng la hưng bị cô tới tới chồng đưa dừng đà hưng chăng á hiểu không đào chân kháng khuya kháng khuya kháng ta bốn chỗ kháng khuya kháng kháng lệch thấy nhé nâng à nhưng á nâng nhưng prasama samput bọn đăng thà vật hộ xong về rẻ từng ó nâng xong bây tại át tập hiếp đại chỉ ti sở lãnh ở bò dương chẳng hiểu nhưng sở lãnh khuôn ái nè cho bây ó sở lãnh khuôn ái sở lãnh cơ mân sở lãnh sao lại nè mà nó không bằng sự liệu vẽ sợt sáng đôi xa sao lại khuôn ai nữa mà nó tại bằng dây bị ấy sửa bà sao làm đi xôi bà đào ấy hay nhớ ô sao lại khô nụ sao lại khô hủa hả nhé sao lại trâu ấy ớt trâu đôi xa sao lại chia tùa nấy lô phẹ chật tùa quên nụ hả nhé vì mình sao lại chia mà hàng có sò sở lãnh đôi khi tay sở lãnh khôn đôi dương sở lãnh côn chứ á từ mơ côn ai ô bà này thà đôi sở thầy sở máy môn chứ á sở máy bút tất cả luôn mình trọp trào nè
นัดโกนไอ้โกนเรียนตัวคลายโกนบุบบ่าเสียกึศไอ้ไอ้โกนเรียนทั่วกาตัวบุบบ่าไอ้จังไอ้ยงนั่งอันนั้นเราไปกึศถ้าตรอบลุ่นไอ้เมียนจราจังโกนนั่งชายประมาณจีวัดกรมอ้อได้ตรอบนั่งเมียนไอ้ไอ้ยงถนอมโกนคลางเป้มาเออเติมงอบานประมาณทั้งไงโกนชายตรอบอ้อเห็นไหมสลายนั่งสลายหล่อก็สลายมันหล่อสลายอดลอยยางนาไม่กาสลายครูนไอ้นี่พระสมาสามปุตมันแมนเอาสลายแบบโลเพะเอจังไงเนาะปรัวทาสลายแบบโลเพะคือสลายมันลออย่างโยมดังแต่มันลอได้นะอย่างโยมต่างอ้อนี่ดังแต่มันลอก็ลออย่างอดลอยจังมือครูนไอ้บานชราหนึ่งไหมเนาะอีมาทั้งไงนี่อันสลายดาวิมาหาก็ซ้อเออก็สลายดอยโลกโลเพะเห็นไหมนั่งไงแต่มันประกอบจามหากรสอต่างอ่อได้นะขณะจัดเราบอกยืงแต่ยังตามตอนขณะจัดมวยมวยเด้ออดตอนเนี่ยมันเนาะวิทย์จัดล้วนโดยจุ้งจิ้งจุ้งเตี้ยด้วยมันเนาะแม่นี่เห็นไหมยังทับจุ้งอาจุ้งเอ้ยสมัยอ๋อชะนำนาลูนู้ทับคลังสหาวเลื่อนใต้ขณะจัดอบอยเยอะคือเลื่อนเชียงนั่งชงไงชงไงเหม็นเด่นบ่ให้ชราชราดองอ่ะหนึ่งไงยังบานพระสมาสามปุตบองสมัยท่าวัดหกสองปีเรียรูปเรียงกายแต่งอ๋อหนึ่งยังคอมท่าซ้ายเห็นยมมันเนี่ยหนึ่งชรุ่นติ่งบานนี่เห็นยมมันเนาะชรุ่นติ่งอัดบานนี่ปะหลังติ่งอัดบานนี่ปะหยับป่ะปะหยับต้องเลี้ยงสมานุแต่อ่านนั่งกี่สำลับยืงซอดดังมันเนาะรูปนั่งบุกโกได้จอบจมเปะนั่งรูปนู้สำลับบุกโกนู่ไงเนี้ยพระสมาสามปุตองสำนายท่าจอบจมเปะนั่งวัดโถนะวัดโถนู้สำลับบุกโกนู่ไงเนี้ยคลับลือเออสาธุนั่นไงคลับลือต้องเอาเคลียร์ยังส่วนใหญ่เคลียร์มันเนาะบางยังตัวใหญ่จมวิ่งเนี่ยอดคลับลือผู้บานใหญ่เคลียร์มันเนาะนั่งไงนั่งจังมันท่ายืนทรอบลือทรอบเรียนจังม้อยืนสรุ่ยยี่ขี้เนี้ยมันเนี้ยจังลูกครัวปิดทอมดังใบปองนี่จมูกลูกสมัยม้อยืนสรุ่ยสระไปมันนะนั่งบ่นั่งไงจังบ้านประสมาสามปุ๊บปองสมัยเจ็บปองไอ้กายชนายยี่ยงกายชนายทรอบเพลกายนั่งจังบ้านปองไอ้กายชนายท่าวัดทุกซ้อมเพรียแต่งอ๋อนั่งได้เจี๊ยบใจบ้วนดอกบอกกายนั่งคืออดอายโยกตะบานนี่มันนะหนึ่งไงจักบ้านพระองค์สมเด็จท่าบ่าทเวชีวัดทุกหรือก็ทเวชีวัดใจบุญบ่จัดตัววิ่งตาอายโยตะบานนี่ละโหดมั้งอ่ะเม็ดบ้านเนี่ยนั่งตื้อละโหดดอรุ่ยพอจ่าตกมองให้เห็นยังอุติฮอท่ายืนแหลกบองมาทั้งไงหนึ่งท่าแหลกบองระซาซาลแมนนี่หนึ่งไงเสื้อบาเกิดในขนมชัดจีประใจเอ๋ยจีประใจเอ๋ยจีบันอาบาดประใจสนาสนาประใจกิเลนอาเพศสัญญาประใจหรือก็ใจบาระประใจฮะเสื้อรอบโจนจีประใจเอ๋ยในขนมพลอยจัดจีประใจระบอบจัดตายโจขนมประใจเอ๋ยจีสมเลียบุ่มแปะระบอบจัดได้ยังเห็นยังนั่งไงยังยัยปีเครื่องอลังการวิจิเครื่องอลังการแต่ยัยปีปัจจัยคือเชี่ยสมคือเชี่ยสมเลียบมเปะเราบอใจอ้าสมบอกใจมีสมเลียบมเปะได้ยังบานาธาเชี่ยสมเลียบมเปะเราบอจัดเห็นไหมวิจิใจประไว้ปัจจัยเห็นไหมบางยังอัดสมเลียบมเปะหล่อเห็นไหมอัดละอ้อยนะแล้วงี้ไอ้เจดามยังเตอร์ก็เตอร์เราบอยมุกชอลคำนั้นมายังเกิดปีมันเกิดปีบัดบางนะแวะอยู่แวะไอ้ยมนั่งไงยังเกิดถ้าทอมอ่ะนะยังสิริเพียดามใบบัดบางนึกก็ดามใบกาเปียนนึกก็ดาวเราบอยมุกชอลยังเตอร์กันยังแต่ซาลนั่นบาคลายตัวจีคลายตัวจีสมเลี่ยบบเปะเราบอยชัดให้ta ai dục tự bàn đấy bàn bộ cái nhé chẳng ngay vậy nhóm chẳng cùng khai bộ thằng ngày nâng vậy nhóm bô chia từ sao bao sập từng ở khnien đó mà nó
nâng ai nhìn nhôm ni cho sao cái ni cho sao đấy khơi nhé khơi dương chà đấy dương ai thay vô vật thô vô ác tập hiệp ở bò dương nâng á ôi chân này để chia sầm liệu bụng bẹt đại cà pia chất lò hô tơ nụ mày nế nâng khơi nhé hay đọc bê à hạ bần nập bàn khơi nhé nhìn nhóm à hạ bần nập bàn bần nập bàn nư bò cài nâng dù còn ai thay vô từ ngày ai rồi có ăn tập hiệp cày tiệt bàn nhé nhóm mày nè nhìn nhóm vô từ ăn tập hiệp cày tiệt bàn nhé ăn bàn nè còn tụng cò một bề nó nghĩ anh chiết cày dùng cò một bề nâng từ tám ngọt tới dùng cò một bề nâng từ tám tụng đầm nửa bề ngày cày nhìn ấy bò đẹp hôm nữa mà nó mày nè là ngay bài vô tập bán trăm bạc mà phong tai bệ sinh mà sam phút bọn sinh đang thắt ớt ai vô tập bán đấy mà nó nhưng ai đó bây giờ chát dừng chát dừng thưa chỉ tiền ơi có thưa một bên chia sẻ đây là anh mùi tới ta dừng ai vô tập bàn đấy bàn bờ việc khai từ chia ấy rồi bỏ chặt việc chia ấy rồi bỏ chặt à việc chia bên nào bán đó bỏ chặt bàn thì dây bị bị chai nhá rồi lẽ nhưng dừng có bày thưa ở việc chỉ trop từ tam dương rồi có ở việc trop nước non tai mà ăn tập hiệp nâng, gì nhóm? Dương cọ bay vừa ví ao khai từ chia trop để tam dương rố rố hôn ăn mô từ ni vô lễ vô ăn chân phần nắng ấy nhóm nâng à sôm nam mắc ca chấm phu bệ hạ tận trai tăng bay miền bệ phật bệ thô bệ song đại chi hạ tận độ đồng đom sa phong phu lộc lộc sôm nam mắc ca chấm phu cha kru suan cho tao phong suan nam mắc ca chấm phu bệ thề ra kru bằng miền bệ vật miền khnông vật ni kru tu vật co tận nam mắc ca chấm phu lâm cha kru tăng bay bằng đại miền bệ vật miền độ khnông nị phong đại mật phổ Phật Bồ Tát từng lai đại bồng sđap thọ tam sthani vichu nưng Phật Bồ Tát từng lai nô khnông vọt từng ơ hay thngai nưng ban ọcas chô rùm sđai thọ nô ritrai muay đại kumpong ngôi sằng sơ năng sang hai vận tải, xem rạp mẹ của bầu chi năng tài tài nấu bàn bầu chi mùi dục cho mùi lộng cha mình ban chi xem đại thôi tới chỗ nào muốn ấy vận tải bàn nấu sẽ đạp thua sẽ đạp ấy chẳng đâu có tiền có ấy chẳng ngày năng bầu chi cướp khnì nó ngày đại bệ đạo miền độ phi bỏng trùng đã nấu bệ chuẩn bị dụ song kha đại sao vậy sao vì ca độ bỏ bệ đạo miền độ phi sa tế chuyện này ai đỏ sai về tiệm này bà ra bà vui từng lại bàn ai nâng bộ bật bả đi bà để thua ai nâng bậc ca nô thua từng lại để bệ đạo miền độ phi bỏng sầm đai hơi bà đỏ sát từng lại bàn tờ bệ đạo miền độ phi bọn ai nâng từ tu đã nấu chuẩn làm nhiệm vụ song khả đằng đại chỉ thằng ngày để vừa rục hai nâng hai là tây để vượt bỏ sàn bàn sạp đạp hai có chỉ tì chia đạp thala chia ơn hay sạp đạp rươi rươi bàn đại nấu từ chia đạp thala vì sao để dâng bàn tàu tuôn đòi vọt chế tập bôn để lưng thuộc để ăn bộ vọt thuộc để ăn ấy hơi sạ đạp bộ vọt sạ đạp ấy hơi từ đòi vọt chế tập bôn sang ngặt chân thuộc để ăn không mấy đỏ chẳng đôi bè đầu miền được phi bỏng trung công được không vọt chế tập bôn miền bị khổ sóng chỉ bè đỏ hòn nắng prati sena sana mây dần bóng chỉ vô hà tam
còi cột ấy bắt đầu bê châu tàu sợ máy ba chập bòn nó cứ tha vọt vọt về là vọt nó về là vọt này về là vọt cái đây vọt chơi tập bôn cái đây nó sẽ tài chỉ tí chỉ đi thà này chặt sẽ tài chỉ bây giờ hòn cung nào từng ở để chấn dịp hiệp này chặt rồi bỏ dường nó cứ tha chỉ đi thà chỉ đi thà cày lên hãy bê đi màu mùi chèn chật pi hay chỉ bề này rệt trầy mùi đại bề vô kia với cho tặng lái chất ngơ bị sang hay lộ ngơ bị sang mỏng pi nữa hay dương mền bề vô kia với cho nắng đỏ mỏng pram màu của mùi ấy nó về khá đa chừng hẳn bề tự tiết nắng đời xa mền bề vô kia với cho hay tam bích phải rẽ này ca lê kể lấy cứ miền đôi khỉ miền đôi khỉ trâu lẹ kể lại đời khỉ hay preo kia bị cho nắng nẹt vào rộp xịt đây xia diêm nắng lục sang mong đóp ngược mong pi chầm ra nô thô bả để bàn nô thô nằng pe kha lục chỉ preo ra hòn tự tiệt pe kha chỉ co lại gian nằm mất tự tiệt à run re lăng chư mua thà co lại gian nằm mất nắng khôn ông an tật tha lục prà tha co lại gian nằm mất đọt pung pu nắng cứ tha bả để bàn để thô dục nắng sai bàn sầm rải mẹ phò chư mua thà co lại gian nằm mất nắng đó chăng lục thà bề vô kia bị cho nẹp bỏ rộp xịt đây chia chiêm nó ngay chia chia co lại giá nằm mất nó cứ thà à run ra lăng mẹ nằng phò nằng ấy cao lần bên đấy sầm rập bề vô kia bị cho mũi dùng luôn tiết cái lại lục lại ở hơi bên đấy lục nâu tiền ngược mong pi đầm bay thưa cách tu nị tí u thà sân tạ buôn mong ấy cướp con hơi bề kha mình từng sân đầu tiên nó nắng đời xa tới khơi thả dập hiệp này ca tuôn miên sát dập hiệp này ca ạ à, đủ cướp sát nắng cứ cày lên nè cày lên để dương sắc xa tâu ta thô vì này rồi bỏ bè đồng miên ở phía bọn tăng lâu hơi bè đồng miên ở phía bọn còn ban công lâu mến bên tay cầm pi bên tay bị đọt lâu miên nè do lâu không cầm pi bên tay bị đọt nắng còn lâu miên từ tiệt cả na bờ bạ để giặt để thua lâu miên hơi bạ để về bạ để bắt còn lâu tưởng miên chẳng mẹ nâng phò nâng mình toàn hô vì sai đây còn đại dương dương cục khnhi nâng về mình miên sừng không thả bạ để bắt để thua không chiết nâng mình ai sầm rải mẹ phò ba này chẳng và thân na đầm bay tàu ở đây tàu ở na quạt để chiết nọ đầm bay thưa ở chợ chợ ba đầu mẹ nâng phò đừng ở nâng hay ca vật thân à rồi bỏ một nụ một niệm năng cứ tháp xây kia từ khnông khnông ca vật thân à mình chui mình chui năng cứ tha chôn ở khnông ca mà côn từ tiền năng ca mà côn năng cứ tha dập hiệp này ca mà côn năng dừng sắc xa tôi ruột sầm lên khẩn ruột đại bệ đà miên dập hiệp bỏ sầm đại ca mà côn pram năng đòi làm lại này ruột sầm lên khẩn ruột năng đại chẳng dập hiệp này ca mà côn năng côn nặng khnông tin đi mình men bài thay dịch đây lõ thì dịch đây lõ cứ cam mà côn năng thì bên đây sầm rạp côn đại pol chủng pu miệt đa pol chủng pu niệm miên ôp ca ra nắng côn nắng bài thay dịch đây chủng dịch đây lõ từ quỳnh bên đây khnông cam mà côn khnông tì ní khnông bài từ thay lục bài thay cam mà côn khnông tì ní cứ bài thay thuê đòn đó can tệ bô rỉ phốp can tệ bài pra can tệ bán can tệ chón chùm non nâng can tại thuê đòn ca mà côn nâng đó mình mến côn nạ rồi xe đôi khí nha chẳng côn nạ sạp nâng đôi khí nha bần tay prai khóc khí nha prai nâng nông ca mà côn nâng cứ thả can tại thô lộp tệ ban đùm rô bò là môm prai đò bê chạy tệ ban rươi rươi chạy tệ chong ban tấu à ban sẽ phiếp ọ nâng rươi rươi tấu tích bê mình sẽ bái cho tử tiệt nâng đó cả mà côn nâng cày lên nha, thọ để khơi ruột sầm lên, lần ruột phò đặc biệt là o nâng, bát thanh để ruột ruột sầm lên, lần ruột phò đặc biệt com com swat swai như ruột, về miền bàn ấy vua thả, dịch đây bát thanh đầu nông cam nâng, bây đồng miền ở phía bờ ông úp mà đôi chiều của con phát từng bần dần, can để bò để phốp can để sợi khliền can để sợi khliền can để bò để phô can để sợi khliền chẳng đôi côn nạ ní khnông khnông đi ní cứ thả prai thả thuê đón đó đôi chiều của con bò để phô tật tật sớm một chẳng đó sợi tật bò để phô tật sớm một tàu can để sợi chẳng prai thả thuê đón nó cứ thả
đôi ốp má đôi tức sớm mất đôi phát tức bẩn chẳng bồi phô can để trao ơn can để chọn bàn nâng ca mà côn nâng đó chân bà đệ bà tia rồi bỏ vì khổ bà đệ bà tia rồi bỏ xa vệ xa vì ca bà đệ bà tia rồi bỏ kia xa vệ bà đệ bà tia rồi bỏ xây tệ mà ha xa vệ sất tay bộ bật tàu khăn ông sập hiệp mũi đọc hát kể lại sập hiệp mũi đồng bay thua ở chạy chạy ba nấu bà đệ nấu biên vua tha sập hiệp này lộn đi mình ai nấu bàn dù thế sập hiệp này lộn nó cứ thả miền sạt nâng ấy trâu trâu biên biên đó là dụ chỉ vượt nâng trâu na ru nâu nâu nông lục nâng khúc bờ má đôi chỉ prey để miền sạt trâu nhưng chân mình ai ru nâu nông prey nâng bàn du tê trâu tê ru swa swa chơi nhổm pi prey nâng ru lâu đồng bay chơi nhổm pi prey nâng tơ hot ông pi sạt cai sạt hào từng ở nâng bàn nhưng chân lục nâng khúc bờ má đôi chân để dập hiệp này khăn đờ lô ai dạ tận nạ lô đừng o nắng cứ tha dập hiệp mình tiếng gì tốt chi ở nát ta trong cõi này này ca top son rồi bỏ ru bậc khăn về tận yêu khăn đừng o nắng mà vĩnh cứ tha oi ca cha oi ca chư oi ca slap mỏ trâu trâu sau tốt nô non ở ba giờ hôm trâu tổ tu tốt tô mà nô non lô nắng cứ tha cha ơn na mình chân trâu trâu nhiên rồi bỏ ở đây giờ sao vậy để phe giờ tô và than để nhiên nắng cứ tha khơi phay nổ non vọt đạn nắng cứ tha khơi dập hiệp này vọt đạn nắng đôi chỉ prey để miên sát cai sả hào chờ na mình chân phe giờ tô và than để nhiên ca lang đó là đây giờ sao vậy ở đây giờ sao và ca nắng cứ tha thưa ơi lục khơi tô rồi bỏ vọt đạn nắng bên đây sầm rạp dương chỉ nè bình chất nô khôn ca mà côn bình chất nô khôn bị phục lục này cứ thả đôi chi bỏ rõ đầy đầy chuộc ru nô khôn prey nô khôn prey chẳng chuộc ru lại chơ lọ lọ khôn prey nữa ở bàn khơi thả khôn prey nâng miền sạt kha sạt tàu ấy chạm chạp gì đấy tập lịch luôn nâng trâu sạt kha sạt tàu nâng chạp ấy bản thế đò ở bàn ở miền nhiên mùi phe giờ tô và than này nhiên cả là như thế khơi dập hiệp này prey nâng khơi dập hiệp này play chơi từng ót nâng ru này play chơi từng ót nâng chẳng ngay nhá bò đi phô cho ad để nó không prey nâng trong cõi sạt nâng trâu trâu tham sầm lạp bò rò nâng trâu tật tê bên đây sầm lạp bục qua lệ chia ở đây giờ sao với ở đây giờ sao với ở đây giờ với ở đây giờ ở đây giờ sao và ca lục khơi cho ba nấu sạch chạy thua lục triệp cho ba nấu nông lục nâng hơi bởi nhà nó dân sạc xa nông bà ra chất tì mùi ấy nó vì khổ bà đạch chỉ vượt luôn ai nâng trả ơn nó lục nươi này nông chỉ vượt nà đó thân nạ chua kê oi sầm lạp tiền nâng nó dập hiệp này bà ra rõ hòn nâng lục ọt miên ấy chua chung biệt nông chỉ vượt đôi dương thế dân sạch lạnh nà mình trâm tề sở lanh ở dụ chỉ vượt nâng sống bay trọp sống bát đầy khom prăng thay ra xa khăn nông ở vây khom prăng xóm rươi rươi từng ọ nâng bê lì chư ấy trâu đọ màu ọ trâu bổ mô màu ọ trọp sống bát đầy sở lanh trọp sống bát đầy pinh chất lụ đầm bay dọc lối màu chìa bào đầm bay ở chỉ vượt nâng tàng nâu bần đây sống rạp bê rẻ dạ bê rẻ dạ bộ quân cứ tha lục ọ à ca bậc căn khôn chỉ vượt năng hay lục khơi dập hiệp nơi nấy cua đọt ca bậc đại nập biên pe ná cứ bậc đại nập biên pe nằng nắng dập hiệp này nơi ở đây ở sao với ở đây ở sao bậc ca nắng cứ thả miên dập hiệp nắng cứ khó khăn gì từng ọ nè khla chân tấu có trạch đằng thua đòi ẩm nai này yên cứ sa mà thả yên nức nè khla trạch đằng thua đòi bị bắt sanh yên nức chân tấu nắng ở đây ở sao vậy ở đây ở sao bậc ca bệ bệ non châu tu su bệ đồng biên đồng phi đại tha bỏ bớt bỏ ông đòi chấm ra ân tử bệ đại gia sa bệ đại gia sa và ca nương ấy bị khổ nông sa sanh nương ấy hai đầu với bàn trạch đằng thua đòi ẩm nai này đòi ôp bờ tàu phe kia bị một phong đòi ẩm nai này pành nhà bị một phong mình chẳng bỏ ông bỏ pô tha mình yên là non bị khổ nông sa sanh đi để xây kia đôi ô bà tao phía kia vì một nâng bánh nha vì một nâng đôi ẩm nạc ní dập hiệp nâng cứ thà chiến niệm miên ân trí khó khăn nha ân trí khó khăn nha bánh nhân trí xa mạ thân trí nâng ân trí nâng cứ kà bà thân nà nâu nông ân trí nâng khó khăn nha ô bà tao phía kia vì một nâng cứ vô quân nâng miên rù bà chiên ạ rù bà chiên
miền chiên miền ấy miền sầm mạ bát ấy hơi chân tấu bát thanh sầm rạch miệng phò nó cứ chầm ra đi phải sanh tới chư mu ta ôp bờ tàu phía kia một đòi sa mà thạ diên nứt sa mà thạ diên nứt miền chỉ bát này vì phải sanh nắng chư mu ta ôp bờ tàu phía kia một xây nia đòi ẩn tri nắng vì khổ con ông sa sanh nắng cứ thà bờ mà hà bô cửa liên chiên nẹt sầm bô đòi rứt chúng lục sầm rách đằng lục trạch đằng thua nó cứ thả sập hiệp nó cứ xê nhom pi bị khổ chỉ bây giờ hòn đỏ tây tiết đai mình miên rết mình miên chiên mình miên sầm hạ bát ấy đôi bây mà hà mô cửa liên lục trạch đằng thua đòi ẩm nại nấy bà nhà bị một trường tàu đòn nẹt đấy trạch đằng thua đòi ẩm nại nấy chiên sầm hạ bát nó chỉ ôp ở tàu phía kia bị một trường tàu xê khnì bàn tay trong còi này sa sơn nào bọc bây giờ miên ở phía trong còi này đầm na này ca sơn xong ba rồi mấy rồi bỏ xa về xa về ca tặng lại nó cứ tha tôi can bên được biên tay mà giang tu bay dương sầm a tiên dương lang diên đòi sa mà thạ diên nức đây dương lang diên đòi vị pasana diên nức đấy trong cõi này sa sanh rồi bỏ bên được biên ở phía trong cõi này ca vị vọt tâu rồi bỏ ca sơn xong một bạn này say rui rui rồi bỏ xa về ca nó cứ tha chiều bạn này say tàu rươi rươi nó cứ tha chú tàu can tại bên được biên tạm giang để chẳng nhiên rồi bỏ ở đây là sao vậy ở đây là sao và ca nó cứ kha khâu khnia đó ở lại đây sao mà thạ diên nức nâng vipassana diên nức nâng chẳng ban sập hiệp này bên đầu miên ở phía bỏ ông triệt cho ba tàu không bạn này say bỏ sát bỏ ông và ca sầm đai thua ná đại mơ bạn này say bỏ sát ta sát nâng cua đòi ca trạc đăng nấu thua với sát nâng cua đòi ca trạc đăng đòi sa mà thạ diên nức đòi bị bạc sản á diên nức chẳng bây đồng biên ở phía bóng chai thua rồi bỏ bây đồng biên ở phía đòi lũng đạp bố bóng chia bởi chia này thua bóng bạc ca xâm đây thua hơi ở đây là sao với ở đây là sao bạc ca đây triệp đăng cho bác côn bóng bất bạc con đó đó thật nạ sẽ đạp bị bốt đầy ca đây bây đồng biên ở phía bóng bố nâng bị ru đó khu không chẳng đầu tiên nè, prư rôm prư sập bay, đời xa ấy, dương ở biên sự thia một muôn an bột đầy ca an ấy tôm sầu prư rôm prư sập bay hồ được phun đầy, trên được phun đầy ấy đấy. Bản đây sập hiệp này này ca triệp côn rồi bỏ bê đầu miên ở phía nâng toa tài không bằng sắc xa, không bằng bạ đệ bát, không bằng bô lời rưỡi rưỡi, côn nâng và cọt không bẻ đôn dương. Bà cót khăn ông bẻ đông dân sông bay con tại lưu nè đồ tây bô nâng có bị rút sạp đây đời xa ấy đời xa dân rồi lực rươi rươi nấu côn rồi bọc bè đồng yên ở phía tiên này ban sắc xa cổng pin bè trai bè đọ sắc xa khăn ông bà sốt mùi mùi bà ông an hủ cục sạp nà nấu khăn ông bà sốt đồ tì khiện nè khả sốt ấy nấu bà dân tôi xua lục xong xua lục mà chạc đồ tây nâng ai lục nơi này nó xu trả ơn bệnh tì khiện nạ khả bỏ đại bia trụ xu bóng trả ơn nạ hay viết tiệm bỏ tì khiện nạ khả bỏ đại bia trụ nó sắt tay bà chăng nông bột xa xa đằng ngò bần tay bia đồng minh ở phía bóng đọt sài đọt sài tôi tay bia sở đây bất nông côi bọ phật ơi bia đồng minh ở phía ban xâm rạch miệng phòng đấy tì khiện nạ khả bỏ đại bia trụ ban sau ta thả tiệt nâng tu này tì bỏ bia đồng minh ở phía bóng mình men hot nuôi đội dương thưa anh tinh tinh hot nuôi vong hot nuôi đòi pan nhà đi bà tha an thua anh mà mong pi mong sang thả trả ơn mong hot nuôi dương thưa ca là tiếc nè trâu ca prau pan nhà nâng nè ai pan nhà nâng trâu ca riêng cai nâng cột con bò để bò là tiếc từ prau pan nhà cất nông bị say rồi bò bê đầm miên phe cất nông thua rồi bò bê đầm miên phe chạp vô là tiếc nắng nè, không bằng xong một bạn này say nông ca riêng thua hay riêng thua đôi khi mà bạn dạy chẳng thua ca buồn bảm mau ấy mình toàn hot đấy nè bạn đây sắc xa thua bà thua đôi dương sắc xa nông thua miên chùm râu ấy tập bì bây mau nắng trâu xăng nắng cứ thả ngợp mau chan nó toàn là tiệt nắng nè chẳng trâu không bằng một bạn này say xóm rươi rươi nhiệt nhôm na bà thna đầm bay miên chiên miên áp bởi nhiê đòi ẩm nãy nây ô bà tao phía kia vì một cái đây nhiệt nhôm na bà thna đầm bay vì bà sản á diên nức đòi ẩm nãy đi panh nha vì một nâng cái đây có bay chùm ra nói rươi rươi ca thần xóm rươi rươi khăn ông sát sản á nây dương can tay thần xóm can tay bàn
មិនមានស័កសំភារៈក្នុងលោកនេះកាន់តែសន្សំលះបង់លោកនឹងហើយទ្រព្យសម្បត្តិដែលសន្សំក៏ពូនប្រពន្ធភ្នំនឹងពេលដែលស្លាប់ទៅត្រូវលះបង់អាទ្រព្យសម្បត្តិប្រពន្ធភ្នំមាសប្រាក់ប្រពន្ធភ្នំនឹងប៉ុន្តែសម្រាប់ក្នុងសាសនានេះកាន់តែសន្សំឧបនិស្ស័យល្អរឿយរឿយក្នុងអនាគតជាតិពិតជាបានសម្រាប់អ្នកផលគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនាញោមមកហើយមានលួចងោកអើតាមពិតអាត្មាចង់ថាសន្ទនាធម៌ឲ្យញាតិញោមសួរតាប៉ុន្តែខ្លាចញាតិញោមសួរទៅឆ្លើយមិនចេញចង់បើកជាកម្មវិធីសន្ទនាហ្នឹងកុំឲ្យញាតិញោមងោកចឹងណាពីព្រោះបានសួរបាននិយាយមីក្រូអីខ្លះទៅធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងឡើងកាន់វិធ័យឡើងកាន់វិធ័យវាអត់ចូលប្រវាំងណាអញ្ចឹងទៅពេលដែលញាតិញោមសួរមកខំផ្ទៀងផ្ទាត់ស្ដាប់ហើយចង់ចេះចង់ដឹងអាយើងសួរហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅវាអាចបាត់ភាពងោកមួយនឹងខ្លះបានដែរហើយញាតិញោមមានអីចង់សួរអត់លោកម្ចាស់នាងណៃចាំចាំឆ្លើយញោមអត់ទេដឹងបើអត់ទេលោកសំដែងពធតែម្ដងឆ្លើយគ្រូណាប្រដាសូមកាជិះទៅអរទេកណ្ដាសូមកាអ្នកគ្រូទៅកម្ពុជាមានការសាសនាធម៌ពីការឆ្លើយធម៌ពីគុណកណ្ដាសូមកាគ្រូទៅកម្ពុជាពូនខ្ញុំបាទ10ឆ្នាំនេះខ្ញុំសប្បាយខ្ញុំតែខ្ញុំបានស្ដាប់ធម៌ផងបាទដើរចង្ក្រមស្ដាប់ធម៌ផងខ្ញុំទៅបានគូដាច់បាទចិត្តសប្បាយចិត្តមកត្រង់ទីហាយបន្តិចអីណាថា6គីឡូដៃឯងមកឆ្ងាយទៀតខាងតកែវគាត់ប្រកាន់សាថ្មីកណ្ដាលទេចាំមើលសូមអរសាស្ត្រសូមធម៌ដោយតទៅមានបងអាចារ្យម្នាក់គាត់នៅព្រំពេញទីនៅវិជ្ជាជីវៈគាត់ជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវធម៌ច្រើនខ្ញុំប៉ុន្តែថ្ងៃមួយគាត់បានសួរធម៌ខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំកណ្ដាលឆ្លើយខ្ញុំកណ្ដាលថាគាត់គូថាអញ្ចឹងថាណាឯងដឹងថាពេលដែលពុទ្ធត្រាស់ដឹងក្នុងថ្ងៃ15កើតខែមេសាក្នុងថ្ងៃនេះមិនទាន់ឈ្មោះថាជាពុទ្ធទេក្នុងថ្ងៃ15កើតនេះកន្លងទៅហើយថាបើមិនបរោទីក្រោយក៏មិនទាន់ឈ្មោះថាជាពុទ្ធទេគាត់ថាទល់ទៅព្រះអង្គទៅពិចារណាប្រពន្ធដល់ពិចារណានៅក្នុងមហាបដ្ឋាននៃសោវិមុទ្ធសុខអស់7អស់49ថ្ងៃផុតពីនឹងអស់ទើបឈ្មោះថាជាពុទ្ធតាពីនឹងត្រឹមត្រូវតែលោកចិត្តលោកទុច្ចរិតមួយឆ្លាតពូដែរតតបាននិយាយនិយាយអូនេះខំគេ
តែតើខ្ញុំកណែសម្ភារពីសំណាក់ព្រះធរៈគ្រប់ការទាំងពួងក្នុងការចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះសូមមកការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាកោតក្រែងនិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសង្ឃមហាធិរៈគ្រប់ប្រងទាំងអស់ដែលមានប្រវត្តិមាននៅក្នុងទីនេះជាពិសេសសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះលោកគ្រូចិត្តៈហរខេតោជឿនចិន្តាជាប្រធមប្រធានក្នុងការដឹកនាំសំដែងពធនិងថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះធិរៈផនសង្ហេនិងធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះកណែអ្នកមានអាយុវិជ្ជរៈធម្មោរឿនសវុតជាអ្នកមានការសំដែងធម៌ដូចជាពេជ្រជាងបងចម្រើនពរញញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលមានវត្តមាននៅក្នុងទីនេះក៏ដូចជាស្ដាប់តាមស្ថានីយ៍វិទ្យុគុលទឹកទាំងគួរតែសន្ទនាពីរឿងប្រែតរឿងនរោអន្តរឯណាជួបគ្នារឿងប្រែតរឿងនរោញញោមរឿងអបាយភូមិសំដែងដល់ពួកសាសនាឯងញញោមដឹងមិនដឹងញញោមដឹងមិនដឹងទេណែបដាមឲ្យគេសួរឲ្យអត់ឆ្លើយខ្លួនឯងរឿងកែមក្រួយគេអឺតើតើស្មែនឹងមានហេតុផលខ្លះខ្លះឲ្យញោមស្ដាប់មិនឲ្យជឿថ្មទេថ្មមានសិទ្ធិនិយាយប៉ុន្តែថ្មគ្មានសិទ្ធិឲ្យញោមជឿទេប៉ុន្តែញោមអាចស្ដាប់ដោយខ្លួនឯងបងចំពោះបើយើងប្រើពាក្យសត្ថាព្រះពុទ្ធពាក្យថាព្រះពុទ្ធគឺជាពាក្យមួយគឺជានាមមួយដែលមិនមាននរណាម្នាក់ដែលដាក់ឲ្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេមិនមែនមេដាឬក៏មិនមែនជាព្រះបិតាទេគឺជាព្រះពុទ្ធនេះគឺជាអ្នកត្រាស់ដឹងពុទ្ធៈពុទ្ធៈនេះគឺការត្រាស់ដឹងនេះញោមត្រាស់ដឹងត្រាស់ដឹងនៅអីគឺត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចៈធម៌នឹងឯងបើយើងក្រន់តែសង្កត់ពាក្យថានៅថ្ងៃ15កើតខែវិសាខពេញបូរមីថ្ងៃនោះព្រះសិទ្ធត្ថមិនតន់ឈ្មោះថាជាព្រះពុទ្ធចម្លើយឆ្លើយយ៉ាងខ្លីថ្មថាពេលនោះគឺឈ្មោះថាជាព្រះពុទ្ធរួចទៅហើយយើងនៅមានហេតុផលជាច្រើនក្នុងការឆ្លើយព្រះពុទ្ធបានកើតឡើងហើយក្នុងលោកថ្ងៃ15កើតខែវិសាខនេះគឺជាចម្លើយមួយដែលយើងអាចទទួលយកបានថាពេលនោះគឺមានព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងហើយមែនទេញោមប៉ុន្តែហេតុផលមួយទៀតដែលគេអាចយល់ច្រឡំថានៅពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងប្រមាណជា7សប្តាហ៍ក្រោយមកព្រះអង្គមានសកម្មភាពសប្តាហ៍ផ្សេងផ្សេងគ្នាមានសប្តាហ៍មួយនោះគឺជាសប្តាហ៍ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ពិចារណាធម៌រហូតដល់ព្រះអង្គពិចារណាដល់អស្ចារ្យនោះគឺពិចារណាទៅនៅក្នុងគម្ពីរមហាបឋានដែលពិចារណានៅក្នុងគម្ពីរមហាបឋាននៅក្នុងទីនេះគឺសំដៅចង់បញ្ជាក់ថានៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ពិចារណាចប់ពន្លឺព្រះសរស្មីនោះគឺថាផ្សាយចេញពីព្រះវរកាយរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលថាមានសភាពអស្ចារ្យដូចយ៉ាងក្រៃលែងឡើយនេះគឺលោកមានសេចក្តីបញ្យល់ផ្សេងប៉ុន្តែប្រសិនបើជាយើងគ្រាន់តែចង់ដឹងថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនតន់ឈ្មោះថាជាព្រះពុទ្ធនៅក្នុងថ្ងៃ15កើតថាមិនមែនទេគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងថ្ងៃ15កើតឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងនេះហើយញោមស្ដាប់បានអត់ចេះនៅហើយសូមរតនាម្ចាស់ផុនសង្ហេងបន្ថែមបន្តិចបើកុំយូរពេកហ្នឹងហើយបាទតាមពិតទៅដោយលោកគ្រូមង្គលលោកគ្រូនាងណៃបាទបានលើកឡើងអញ្ចឹងឯងខ្ញុំបងត្រាស់ដឹងហើយណាហ្នឹងបាទហើយពនាមហ្នឹងគឺជាពនាមចុងក្រោយរបស់បុគ្គលដែលត្រាស់ដឹងឯងឯងខ្ញុំជាវិស័យរបស់ពពុទ្ធអញ្ចឹងទៅបាទពនាមហ្នឹងមិនប្រកាសដល់បច្ចេកពុទ្ធហើយសាវកឯងខ្ញុំណា
nâng tay bà có đó bà sẽ mà xa một xa mai mũi bà bà sẽ đi cao xa là bà lưu bà sẽ mà xa một bà đạch nhà luôn thái chia bà bột luôn ọt chừa ọt chứa hiểu nhớ ọt chừa mấy cô bà ông hiếp đạch nhà thái chia nhà trả đắng hay luôn ánh không mê tình chia phong không mê tiếng vầy phong chắc bạn hai cừu đem vào mũi màu xùa máu những cừu đem vào mũi sát sanh đất tây nốt là người hai máu hai cái asana khổ chiên bờ địa chi sát chiên bờ địa chi tiền hãy aratania ba bộ cô nắp đặt nhà luôn thay chi bảo put cùng lơ asana lưng tây chẳng hay nhóc là người cừu đem vào mũi nó cứ ở hiền cùng này nếu bên nút vừa ở bờ địa chi bảo bạn bạn sen đi cao sót đăng tha bộ cô ní mình men chi bảo put ra đăng ngay sau mấy cái rồi mà tiết có ở đó tận địa bảy sáu mươi sáu hãy bỏng cùng lơ asana nâng bờ ní cứ chi anu hiệp bỏ bảy sáu mươi sáu phút bờ mà còn thì trong lơ tha cứ miên bộ cô để song say chân tay ở miên bộ cô nát để mà nâng bảy sáu mươi sáu phút đi nhôm vô lấy nâng ngay bờ nhưng cứ bà đi chia lần ấy bàn chào xu ấy chị đào mà hô tạo bò bóng bàn chào bị bà cột buồn phụ bà đi chia bị bà cột buồn phụ thầm mình cua mơ nghe ấy nhóm nâng bà nhưng cả anh ta châu ruộng lực châm ngò là bò bà đi chia hãy có bóng bàn bà đại nhạc luôn nâng tạm bất tớ đôi lục rù niên này lực làng chẳng bó cứ bây giờ mà xa phút bọn trả đơn hai bọn mình chăm đó bọn màn chìa xa phá đá bọn màn xa phá đá cởi cởi nửa tiết nửa thế bọn nhắn cái lệ ở từ tìm cô bố thì bật bật ở hai mà nó bọn nâng chậu ruông bọn nâng ạ đồ mô thế nì ខ្ញុំបាទសូមក្រាបនមស្ការសំយោគមកទេកាចាគុំលើក្រែធម្មិសនៈដល់អង្គអង្គខ្លះនិងសូមគោរពបូជាដល់ការសាធុសប្បុរសទាំងអស់គ្នាក្នុងទីនេះខ្ញុំកាលណាសូមឱកាសសាធុសូមលោកម្ចាស់អំពីបញ្ហាកម្មខ្លះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់នៃយើងព្រះអង្គសម្ដែងថាអត្តហេតុអត្តណោលាខោខ្លួនជាទីពឹងរបស់ខ្លួន จองให้ตะไว้บ้านที่พระองค์เอาจบพระพุทธธรรมที่ที่พระสังฆ์ที่ที่เปิ้นที่ระลึกไว้ผู้ทําบ้านแท้สงสัยถ้าอัตตาให้อัตตาเนี่ยถามครูจะที่เปิ้นของครูคณะสงฆ์โอเคจํานวนลูกจ้ะครบแล้วสมานมองแต่นี้ lúc đang ở tôn sầm đáy gì, lấy cái đó, chạm chân luôn. Sầm chầm lan bờ nhom sa thay mấy, sầm núi nhớ man sùa thà, bờ ông ao gió cuốn chỉ tì bưng ấy, cho hạt ấy bàn gì, bờ ông ao gió bờ bớt bờ thò bờ sáng chỉ tì bưng. พระองค์เอาย่อខ្លួនជាទីពឹងខ្លួនអញ្ចឹងឯងមែនព្រះអង្គឲ្យយកខ្លួនជាទីពឹងបើយើងនិយាយពីបរមត្តទៅខ្លួនយើងនៅតាណាអត់មានខ្លួនទេប៉ុន្តែយកខ្លួនជាទីពឹងក្នុងទីនេះគឺយកកុសលធម៌ជាទីពឹងគឺខ្លួនឯងមានអាហ្វងហ្នឹងមានត្រឹមតែរូបធម៌ហើយនិងនាមធម៌ អញ្ចឹងខ្លួនយកខ្លួនជាទីពឹងក្នុងទីនេះគឺយកកុសលធម៌នឹងឯងជាទីពឹងហើយចំណែកយកប្រពុតពធជាទីពឹងក្នុងទីនេះតាមអាត្មាធ្លាប់សិក្សាពីលោកគ្រូហើយគ្រូសិនផល្លាឥឡូវនិយាយថាយកប្រពុតពធជាទីពឹងនេះគឺយកជាសរណៈសរណៈហ្នឹងគឺមានន័យថា มันแม่นยั่วจิตติปึ้งไอ้เด้คือยั่วจิตติระลึกอึ้งจังนะเอาว่าយើងยั่วประพุทธจิตติปึ้งให้พระองค์พระองค์
ระองค์ประเด็นเปลี่ยนบัดให้ยังปัญญายืนยอนั้นยอเปรียสมาสามปุตปุตแทงสารนังกิชามินั่งคือยอประปุตนั้นจิตีระลึกสารนังปุตแทงสารนังกิชามินั่งไอ้มาจะโยมดับบานอ่ะฉลายปัญญานี่นะสึกแคบสึกแคบใบคลายบ่ให้โยมสู้ไอ้เทศนิมนต์อ่ะนิมนต์นาทีทำวิชุมการนะสุตรามัสกาจุกุปรตนาไตรจุไปดัจจรตนาบารมีปุกุปสารโลกไอสุไรกรุปเจตสารในการใจเนไอปุสมิมัสกาปัตไทรปุมรักรูสวรรค์ตาไอจิประเบดาสัมวันตรุสวรรค์ตรุตังสุตรามัสกาปุสุสตังปุสุสเฟนรองจำประเจราเจราจังอ๋อทีมเซนรุจารุนิประวัติมินที่สตัยเจประครูในปุมแล้วโรงพยาบาลนี้ตายสายกระดูกเสียชราสับสับการเตียงพยัญชนะมีสมรู้ที่ไปสมรู้ได้จำตุสุรจำรู้ชั่วไรชนะแต่กระไรเงินทองจะมีมาสมตุสุรอังคาหรือจำคาถ้ายังใจสังกัดจังกันนึกเจ็ดเดือนเป็นนาปีมูลปีปีถ้ายังใจสังกัดอายุเดือนเดือนเป็นนาปีใบถ้ายังใจสังกัดอัปเรย์เรย์ทำเป็นนาตระหนักครูอภิธรรมมองตีนมันอ้อยกันนะตีนอ้อยครูดาบอสไรกันนะอัดใจนะตัวจอบบ้านธรรมะบอกสายแต่ได้แล้วยมสัวมันทำไหมยึดตะกงจัดหน้าหรือยึดตะกงจัดในปีหน้าเดียวยึดตะสังกัดสังกัดจัดในปีหน้าในปีหน้าจะยึดตะสังกัดสังกัดจัดบางยึดนั่งอันนั่งตีมวยกันนาตีมวยยึดตะจะตัวจัดในเรียงในปีหน้าชมทีทีทีไปก็ยังเจ้าโทรจัดไอ้ผู้เงยผู้เงยต้องเป็นมาให้โยมใจสันนัวนั่งมาปีน้าคณะคณะมาถ้าไอ้นี่คือจุ่มจุ่มไหลคณะไอ้นี่คือจุ่มไหลเธอสันนัวนั่งมาคือต้องอันยังคณะจังตุ้งซัวลงจ้านนักคณะเยอะแต่ยังกูสังกัดสังกันจัดในเป็นน่ะยังสังกัดสังกันเอ้ยสังกัดสังกันจัดនៅពេលដែលអកុសលរធនវិកាតឡើងហ្នឹងឯងយើងត្រូវសង្កត់សង្កិនហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយមួយទៀតទៅគេពេលដែលយើងកើតទុកយើងទៅធ្វើចិត្តឲ្យរីករាយអញ្ចឹងណាតែយើងត្រូវធ្វើចិត្តឲ្យរីករាយនៅពេលណារីករាយនេះមាន2រីករាយនៅក្នុងលោភៈក៏មានរីករាយនៅក្នុងសោមនស្សក៏មានអោះសោមនស្សអីមហាកុសលពីព្រោះនៅក្នុងមហាកុសលក៏មានសោមនស្សនៅក្នុងលោភៈក៏មានសោមនស្សហើយសួរថាតើយើងធ្វើឲ្យធ្វើចិត្តឲ្យរីករាយនៅពេលណាអពរយើងមានសេចក្តីតូកានឡាអានឹងចម្លើយអាត្មាទេណាពរីករាយហ្នឹងគឺរីករាយនៅក្នុងសោមនស្សគឺអានឹងរីករាយដែរប៉ុន្តែជាហេតុនាំឲ្យកើតទុកវិញទេរីករាយនៅក្នុងសោមនស្សនៅក្នុងលោភៈហ្នឹងញាតិញោម
ta đăng thà à rịch riêng nó vì miền sen kia à mỗi sáu bài nó khôn cổ sáu là mỗi sáu bài nó khôn mà hai cổ sáu sáu bài nó khôn cổ sáu là cứ rịch riêng đó ngọc anh nhận nhom ai tam đan chặt rồi bắc luôn anh bàn vận tải rịch riêng nó khôn ác cổ sáu rịch riêng được biếp nhọp nhỏ vì pru nó khôn cổ sáu nó vì miền ôn tịch nó cà trôn chừng mùi vận tải nó khôn mà hai cổ sáu ôn tịch bị ắt cà rôn chừng mùi ឧបតិចៈនៅក្នុងមហាកុសលអត់ការរួមជាមួយឧបតិចៈហ្នឹងឯណាអញ្ចឹងពេលដែលរីករាយពេលដែលសោមនស្សនៅក្នុងមហាកុសលនឹងកើតឡើងរីករាយដល់ស្ងប់ស្ងប់អត់មានទៅខ្វល់ខ្វាយគឺរីករាយហ្នឹងប្រកបដោយបាមោចៈរីករាយពេញចិត្តនៅក្នុងការធ្វើបុណ្យហ្នឹងតែម្ដងប៉ុន្តែបើរីករាយនៅក្នុងកុសលគឺរបៀបជាញាប់ញ័រតែម្ដងណាញាប់ញ័រដូចជា ញាតិញោមបានស្អីចង់បានស្អីមួយដែលប្រាថ្នាតាមចិត្តប៉ុន្តែពេលដែលបានមកហ្នឹងគឺវាមានសភាពញាប់ញ័រខុសពីមហាកុសលហ្នឹងហើយអាហ្នឹងយើងអាចគិតដឹងខ្លួនឯងបានហើយប៉ុណ្ណឹងហើយណាអីពិតពងើយអញ្ចឹងជួយចិត្តឲ្យគេជួយចិត្តឲ្យពងើយពងើយក្នុងពេលណាដែលយើងអាចដឹងបានពងើយពងើយពងើយបាទនេះបើគិតនិយាយរឿងវិបស្សនាទៅយើងអាចពងើយដែរណាណាអានេះអាត្មាគិតនឹងញោមអានសភើណាទេអាត្មាប៉ុន្តែអាត្មាឆ្លើយតាមតែអាត្មាយល់ឃើញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពងើយនៅក្នុងទីនេះគឺ សម្ដៅដល់ពង្ងើយនៅក្នុងវិបស្សនាពេលដែលយើងពិចារណានៅសង្ខារធម៌ថាមន្តៀងជាទុកជាអនត្តាហើយយើងមើលឃើញសង្ខារធម៌ហ្នឹងវាទៅជាកណ្ដាលកណ្ដាលបើយើងអង្គធម៌គឺតត្រមិច្ឆតតាណាគឺវាពង្ងើយនៅក្នុងសង្ខារធម៌ហ្នឹងវាពង្ងើយថាជាចិត្តរបស់ព្រះអរហន្តដែលឃើញរូបវេទនាឃើញរូប សម្លេងខ្លាន់រស់ផតពៈអើយលោកអត់មានជាប់ចម្ពាក់លោកអត់មានត្រេកអទេចិត្តរបស់លោកទៅជាប្រងើយប្រងើយអត់មានជាប់ចម្ពាក់អត់មានត្រេកអនៅក្នុងរូបសម្លេងខ្លាន់រស់ផតពៈហ្នឹងទេហ្នឹងខ្ញុំចាំខ្ញុំបណ្ដាលខ្ញុំបណ្ដាលតាមខ្ញុំបណ្ដាលយល់ខ្លាំងចេះត្រូវទៀតតែថាយើងប្រងើយពេលដែលលោកធម៌ទាំង 8 ពាល់ត្រូវតើបាននេះទៀតអាហ្នឹងក៏បានហើយខ្ញុំចេះឆ្លើយ นั่นก็โลกทัวนั่นเองโลกทัวโลกทัวมีรูปสำเร็จนั่นเองเคยรูปละอ้อมันละอ้อนั่นนั่นคือโลกทัวนั่นเองนั่นไงนั่นไงนั่นก็นั่งรูปสำเร็จเคลื่อนรูปพัตตาเปียยัวแต่มวยบานนั่นไงนั่นก็จังก็บ้านได้ไอมีอะไรเตี้ยไอบาดไอเตี้ยส้มในมนต์นุ่มจ้ะเนียงใน ปไทม์สิกใดไอ้ปตอเตียนสมนิมนต์อ้อสมนูให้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 ส
thiên cả lục tổ ông thành ông lục tiền lục mình cha thế đã tham thế nơi chết đất cái đấy cơ đồ cả nhân sâu mặc cả nhà bảy bỏ sai sầm lúa ông bị lục dây để làm sưu môn nhân bỏ sai ông bị chết những nhung cả nhà sầm vô lòng còn vô lòng bị chết và cho tới trong bài áp đi thoáng lục hai thanh niên một thọ chỉ thọ là mình chung một phát rụt và nó không pro mẹ đi giống kia này dây thái và thiên mũi càng chạy và dương dùng con là phânê phânê ai mới ở đây bàn chạy cục dạng bàn tay mà ai mới phânê cho ai khơi bàn tên chất cơ đôi khả nịa nó không bà bột đề sạc sàng này cứ chỉ nên một thọ hỡi con mà ai mới cho ai khơi bàn này. Nơi ngày mùi,
្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់ទ្រង់សមាធិដើម្បីឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់ប៉ុន្តែចិត្តនឹងអត់ស្ងប់ទេប៉ុន្តែព្រះអង្គអង្គុយលើចិត្តតាមតាមសតិនឹងកំណត់ចិត្តចិត្តជាកុសលយើងដឹងចិត្តជាកុសលចិត្តជាអកុសលយើងដឹងថាចិត្តជាអកុសលតើធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីសង្កត់ចិត្តបើយើងយកចិត្តយើងទៅប្រាប់ចិត្តណាចិត្តណាកំខាន់វាចិត្តថាដែរពេលនេះញញុំចិត្តនេះនៅក្នុងសភាវៈច្បាប់ត្រៃលក្ខគេឲ្យឈ្មោះថាអនត្តាមិនមែនខ្លួនមិនមែនបុគ្គលទាំងអស់សូម្បីតែសតិយើងកំណត់ដឹងថាចិត្តនឹងឯងក៏ជាអនត្តាដែរអាការដឹងគឺសតិជាតួបុគ្គលនៅក្នុងទីនេះតើធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់ពេលដែលញញុំទាំងឡាយសមាធិដូចជាអាណាបានសតិគឺយើងទៅហើមជាអនត្តហាក់បីដូចយើងចូលយើងចូលនៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងគឺអាចិត្តរបស់យើងគឺសង្កត់នៅក្នុងទ្វារពេលណាយើងដើរចេញក៏ផុតពេលណាដើរចូលក៏ផុតតែយើងមិនដឹងនៅក្នុងទ្វារហ្នឹងអញ្ចឹងហើយយើងកំណត់គឺកំណត់ខ្យល់បួនពួកនៅក្នុងចំណងរបស់យើងគឺយើងកំណត់ចំណងកំណត់ទៅបបោមាត់គឺយើងដឹងប៉ុន្តែចិត្តញាតិញោមដែរគឺវិធ័យចិត្តឯងនៅក្នុងសិភ័យនៅប្រពុទ្ធសាសនានេះសម្ដែងលើប្រដំអំពីចិត្តមួយផ្ទាត់មករៀនដៃគឺស្មើនឹងរាប់លានកោដិទៀតអញ្ចឹងយើងមិនអាចឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់បានទេប៉ុន្តែយើងមានសតិប្បដ្ឋានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បញ្យល់អំពីសតិប្បដ្ឋានបងឲ្យប្រសតិកំណត់ដឹងនៅក្នុងបពេតសតិប្បដ្ឋានទាំងកាយនៅ16អានឹងដើម្បីកំណត់ដឹងអញ្ចឹងអាត្មាសូមឆ្លើយថាពេលដែលធ្វើឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់អត់បានស្ងប់ទេយូរប៉ុន្តែយើងអាចកំណត់ដឹងដោយសតិពេលណាកំណត់ដឹងដោយសតិយើងមានប្រាជ្ញាសូម្បីធ្វើអ្វីមួយក៏ដោយសតិមិនភ្លាំងភ្លាត់ប្រៀបធៀបមួយបើអ្នកបើកឡានមិនមានសតិទេបើបើកឡានមិនមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងកំពុងបើកឡានទេសួរថាបើកឡាននឹងមានសុវត្ថិភាពទេមានយល់ពេលណាបើកឡានអត់ដឹងថាខ្លួនឯងបើកឡានមានសុវត្ថិភាពទេអត់ដឹងទេគេឥឡូវយើងកំពុងអង្គុយតាំងសតិឲ្យដឹងក៏ស្រាប់មើលបានចឹងហ្នឹងកំពុងតែគិតចៅឯងយ៉ាងម៉េចទេទេឯងយ៉ាងម៉េចទេមើលស្ងប់ទេខ្ញុំស្ងប់ទេមើលធေါ်ណាដែលឲ្យស្ងប់ទេអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលអាត្មាធ្លាប់សិក្សានៅក្នុងសិភៅមកហ្នឹងគឺប្រអងអង្គុយមើលចិត្តតាមតាមចិត្តធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យចិត្តហ្នឹងមានសេចក្តីរីករាយគឺយើងកំណត់ដឹងហើយចេះស្រោបទទួលស្គាល់ជាទុក្ខជាសុខវេទនានៅក្នុងព្រះអភិធម្មថាវេទនាសោយអារម្មណ៍ជាទុក្ខជាសោកហើយតើហើយធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីសង្កត់ចិត្តគឺយើងសតិទៅសង្កត់តាមតាមចិត្តបើចិត្តយើងជាកុសលយើងដឹងថាចិត្តយើងជាកុសលពេលណាដែលចិត្តកើតទោសៈចិត្តកើតរាគៈក៏យើងដឹងថាចិត្តកើតទោសៈរាគៈហើយវាក៏រលត់ទៅវិញជាធម្មតាញាតិញោមញាតិញោមមកយ៉ាងមានលើអាត្មានិយាយញោមមានលើទេលើប៉ុន្តែចិត្តអត់ស្ងប់ទេចិត្តកំពុងគិតទៅទៀតគឺមួយខាងមួយមួយផ្ទំរៀនដៃនេះគឺរាប់លានកប់តែម្ដងវិធ័យចិត្តរបស់យើងនោះគឺចាប់ចិត្តនោះវាអាចដាក់ឈ្មោះឲ្យគ្រប់វត្ថុធានទាំងឡាយអញ្ចឹងខ្ញុំបកការណានសូមឱកាសពីប្រទេសភារៈគ្រប់ប្រងដើម្បីបញ្យល់ថាដើម្បីសង្កត់ចិត្តគឺយើងប្រើសតិពេលណាមានសតិគឺប្រាជ្ញានឹងកើតឡើងដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអំពីសតិប្បដ្ឋានហើយបប្រតិបត្តិដោយផ្ទើកណ្ដាលកណ្ដាលសូមបណ្ដឹងសូមអនុមោទនីជូនអរគុណសម្មន្តសួរមិញឥឡូវចិត្តដល់ម៉ោងហើយញោមម៉ោង3ហើយអឺម៉ោង3ចប់ហើយហ្នឹងហើយឥឡូវម៉ោង2កន្លះហើយហើយមានញោមសួរអឺឆ្លើយមកគ្រូមើលខ្ញុំសួរថាតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានត្រាស់ដឹងនឹង
nâng từ bệnh đập biến miên cực lạnh từ mối rứ xây tạm bệnh bụt hay nhờ nhôm chọn bà ta mà thầm đắng cư cực lạnh đại bệnh sử mà xâm bốt bọn bàn trạng đắng cư cực lạnh từ mối thì cực lạnh bệnh sử mà xâm bốt trạng đắng cư cực lạnh tên đề nâng cực lạnh bộ đi bệnh nâng cư bệnh sử mà xâm bốt cực bọn cư trạng đắng cực lạnh từ mối thì hay mối tiết cực lạnh vọt chê tập bốn vọt chê tập bốn cư bệnh sử mà xâm bốt bọn nâng cực lạnh nâng cực bọn tầng ọ hay mối tiết cư bọn đánh nó có sang cắt sạ bọn cho bị tao và tăng máu lại nó cứ bây giờ mà xong bớt bọn cực bọn tay tay mà cho tăng lại nâng hay mùi tiến lại nó chưa này thông mà chạy nâng lại nè bọn xong này thông mà chạy cặp bộ tên là sốt cứ trốn rồi ấy nàng ấy cái này bọn sầm này tham mà chạy cặp vật thân sâu hay cái này bên là biến đôi ở miền khơi phong vậy cái này bọn bên là biến đôi ở miền cái này thì môi thế và cái này xây khnề thì cái này thì đại đôi khnề miền cái này sâu mới tiếc đấy nàng ấy cho bấy sầm nô nâng hay nơi sau mình tay tiết ai lộng chá nên ai bật thay mà thoi ấy nơi sau cái này bị bù lục ăn sầm này tay tôi cũng ai lục ăn chặt hay xong mà ra tên này môn nên chúng cần phải xem cái chỉ bên to tiền cái nhóm xoay ngõ lưu từ đời cột ruột chiến đó phải không general idea thì chúng nhóm chim chắc sân nô tương lai prom priêng ơi nhóm chắc sân nô tì mùi prom ơi sân nô tì bì có prom tì bay có prom thầy miền lùng chắc bất thay mọi ông tiết mình cứ miền dịch đầy tự lý hay tao tới thầm mẹ đừng mẹ nó kết chú rùm hả nhóm xuống mùi tiết xuống tới xuống được cụ đại nói chuyện lại có phần là thầy thì nhóm xuống xong đó có máu nó sao tay mà phải buồn để tiết bế program thì bây giờ cứ chạy màu khỉ chạy màu khỉ để tiết dương cầm xì để tiết kế nè bế nhóm nâng chụp rù chiệt phát bị nâng tiết nơi bên màu bảy bảo thì tớ tới thầm mẹ nàng bè nàng kè lưu nhìn nhóm chong suốt rồi cầu chong sạch đạp thầm mẹ sẵn đầy thua chong sạch đạp tớ chẳng chẳng bì bì mình chả rèn thế chỉ nhóm thầm mẹ bà thiên bà thầm mẹ thầm mẹ chong dì bì rương chô kìa thầm mẹ bà thầm mẹ sẵn bụt bì thầm bà thầm chốn cứ khám biến thầm ngay sko bà thầm mẹ sẵn bụt tì ất miền thằng ngày sko bệ sa mạn sam putte, bởi tu chi dương tự ác niết phu bồn mu chi vật cõi đói, roho tự đo bàn chiên cõi đói, roho tự đo lẽ bằng tự sum bát co sang a ram pon na cõi đói co sang bệ put pa đề ma cầm pu, bồn man cõi đói, bịa tha bồ thôi chốn còn nâu tây miền thằng ngày sko bệ sa mạn sam putte,
cứ dân qua bàn thái thái tây bình đó chế ban được nông được nông bậc cam bậc thán cái hai thà được nông cái chấm ran anusate bảo anusate biết thà anusate này mình đây thà chỉ cả được lực rưỡi rưỡi chỉ càng cầu đến cứ cả được lực rưỡi rưỡi chế lục lực được nông côn prasama samput một chỉ cam bậc thán mũi đã ở chùa thà chỉ cả chấm ran côn prasama samput chẳng hiểu chẳng lâu cha bà đạo bị chui chi làm đáp á thà cam thán đại bồ đề cam chấm ran được không bị thà côn prasama samput nâng miên cầm đặt đạo phần này hỏi bồ câu na đại miên là chi sai tới chấm ran hỏi prasama samput nâng giải mạch chẳng lâu bị chui thà côn prasama samput này cứ chấm ran ban tâm trí ốp bạch cha rạng cứ mình ban đòi chiền thế hỏi để ốp bạch cha rạng năng tự tiết cứ đòi tràn kết do nực nông xây khạ bộ cùl chỉ đáng cứ sao ta phân đạo bộ cùl đại ai chùm ráng côn bà sàm án sàm bốt rổ hô tất đạo ốc bà chà rạng nhưng chẳng lúc chạp đám bà dù tía ra dù bà dù thà sao ta phân tầm mẹ cứ miên ca dù côn bà sàm án sàm bốt tích chiên xạ kỳ tía kì mì mẹ hỏi xạ kỳ tía kì mì mẹ miên ca dù côn bà sàm án sàm bốt tích chiên bà ả nà kì mì mẹ hỏi bà ả nà kì mì mẹ miền ca yul kun prasama samput tích chiên arahatame hỏi arahatame có bộ prét tư chi lùm đáp rồi bọc bộ cố đại chay tên nực nóng bộ cố đá bàn trạc đằng đòi thòm ở đá nâng lùm đáp nấy nhìn bì xe ưu tiêu hóa đôi chi arayasa viết bà khay nà sọc thòm ở đá lúc miền ca đăng kun tích chiên ạ kẹ xa vẹ hỏi à kẻ xa vẹn của tôi bánh chay từ tiền cứ à kẻ xa vẹn khánh xa đám cứ bánh xa rầy bốt mình ca chiếp cún bánh xa mạng xa bốt tràn chinh bánh mô kè liên từ tiền bánh tế bánh xa rầy bốt còn nơi tầy mình ai chiếp cún rồi bỏ bánh xa mạng xa bốt đối chi bánh xa mạng xa bốt chiếp cún rồi bỏ bánh xa mạng xa bốt đại chẳng ta dương rọc ní một chỗ căn bà Phật Sa Sa Na đòi vị thị nè bởi dương mình có bà Sa Ma Sa Phật Phong nơi bê đại bà ông trung tư bà sạch mùi cần lấy mùi cần lấy xa việc bà ông cứ bàn trạc đằng sau ta bà tìm mẹ chị đàm nơi bê nút bà ông chạy chanh bì tì krong nút nô con nút khái bà ông mình đã miên chết mùi thả ỏ tích xa việc bà anh nơi xong xay tích xa việc nâng chỗ tư căn lật thị đồ tây tới cư ọt miên thị sát sanh ra bỏ bỏ ông nơi bề đây bỏ ông trung bình yul ai sa việt ra bỏ ông yul hơi cứ thèm tất thế đỏ trăng tất thế đỏ bỏ rồi sốt cứ sầm ma tất thế này ấy rồi mấy bỏ rồi bố chấm phút sa việt ra bỏ ông hơi cứ thèm sa việt ra bỏ ông nút miên ca yul score chứ bác ra bảy đà ra bỏ luôn ra bỏ luôn dương cục nếp bố bịa thèm bảy đà ra bỏ dương bảy đà bảo dương cứ bố bịa thà bảy đà bị vọt đà mẹ nói nhiều nếu bị khát mà ở trong khi bà bị đằng thì bố thà sau mà tập hiệu cái luận ấy vì mình xóm chi côn rồi bảo bà xâm xâm bút đại bảo ông chi bục cô đỏ trẻ đối chứ này côn rồi bảo bà xâm xâm bút cứ miên tay môi cốt cứ hai thà ảnh nụ chia tập bột tay dương chi ảnh nụ chia tập bút đại bố nực nông vi tẹ cài dưới cam vì chây cam mà nụ cam hơi rừng nợ nếu biết đại thma khởi biệt tha bồi chi côn bệ bảy đa vị vọt đạ bị đang chỉ bị mũi đại bục cơ thầm mà đá mình ai bồ bàn thì chẳng những trời tự nhiên chẳng bà đam chẳng bị bệ đại bệ lùm cha rừng sự vật lục bình dồn bị mũi để thay cha phật hay thay an bảy đạ khởi bị đang bị ruột nếu biết đại bà ông tra đang tập bốn hay nếu biết đại bà ông tra đằng bàn phần man sanh năm nưng mía tay tay chu tới aratani ao prong chu tới căn bệ nếp biển có vấn đề prong prabị đào bị ruột mũi thẻ đào ráp nè đại sa vệ robot tại thẻ cốt mình toàn đào sai nơi param bồ viết tệ robot nè đại tây bản tế đào ráp nốt tại thẻ cốt mình toàn chu bệ nếp biển thì nơi khung chấm nơi ní khung dương ai trong bình vô thẻ bồng đón robot prasama samput cứ bình vô sát ở dul đắng
គុណតម្លៃហេតុនិងផលអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គបង្រៀនឲ្យភិក្ខុទាំងឡាយឆ្លើយថាប្រសិនបើមានគេសួរថាអ្នកទាំងឡាយប្រព្រឹត្តបដិបត្តិសមណធម៌ក្នុងសាសនានេះដើម្បីអីគឺព្រះអង្គប្រាប់ថាគួរតែឆ្លើយដើម្បីកំណត់ដឹងនៅទុកមែនទេញាតិញោមគឺកំណត់ដឹងនៅទុកអញ្ចឹងថ្មែនិយាយរៀងវែងឆ្ងាយហ្នឹងគឺចង់ពន្យល់ទៅនៅក្នុងយើងចូលកាន់ពុទ្ធសាសនានេះយើងអ្នកខ្លះចូលចិត្តកសាងពុទ្ធរូបមិនអត់ប្រយោជន៍ទេបានបុណ្យច្រើនក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងឆ្លៀតរៀនពីគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជារឿយៗទៀតយើងនឹងអាចចម្រើននៅក្នុងកម្មដ្ឋានរបស់យើងហ្នឹងគឺបេតិបាមជ្ជៈច្រើនបងខ្ញុំនៅស្មារតីបានសិក្សាជាមួយលោកគ្រូវិរិយធម្មវិនិយធរោតនគឹមសាយគឺបញ្ញោនៅក្នុងកម្មដ្ឋានហ្នឹងគឺពិរោះហើយពាក្យថាហ្នឹងគឺថ្មែទន្ទិញចាំបងហើយញោមអាចចាំបានគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅពេលមួយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវស្សាទី20ព្រះអង្គយាងទៅក្រុងវេសាល័យនៅពេលនោះវេរញ្ញព្រាមដែលជាធំនៅក្នុងវេរញ្ញព្រាមណាវេរញ្ញស្រុកហ្នឹងគាត់ល្បីកិត្តិស័ព្ទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រណិមថាអរហង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រណិមថាសម្មាសម្ពុទ្ធោព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រណិមថាសុគតោរហូតដល់ភគវាវារញ្ញព្រាមនឹងល្បីអញ្ចឹងហើយគុណដែលយើងសូត្រអិតិបិសោភគវានឹងគឺមានមកតាំងពីខាងដើមមកហើយជាពាក្យដែលមាននៅក្នុងព្រះបាលីយ៉ាងពិតប្រាកដធោសូត្រឥឡូវគឺមានការតែងច្រើនប៉ុន្តែអិតិបិសោដែលយើងសូត្រនឹងគឺជាពាក្យដែលមាននៅក្នុងបទបាលីដែលមានពូតាំងពីខាងដើមទីមកប៉ុន្តែថ្មចង់លើកបញ្ជាក់ថាគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពនាមរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងថ្មនឹងបង្រៀនញាតិញោមឲ្យដឹងពីគុណនិងពនាមរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផ្សេងទៀតនៅក្នុងគេថាលោកពូមកគឺមានន័យថានឹងលោកនេថានធិវរោមហេសិចៈវិនិយកោសមន្តចៈខុសុគតោភូរបញ្ញោចមរជីដែលនៅក្នុងបាទពេលថ្មនឹងបញ្យោបាទទី1និង1ដែលព្រះអង្គទ្រង់ពន្យល់ថាលោកកនេថោនៅក្នុងទីនេះគឺសំដៅដល់ព្រះអង្គគឺជាទីពឹងរបស់សត្វលោកហើយនៅក្នុងសេចក្តីពន្យល់លោកពន្យល់ថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនជាទីពឹងដែលនៅពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ដឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេសម្បីតែការជានៅជាព្រះបរមពុទ្ធសត្វព្រះអង្គក៏ជាទីពឹងរបស់សត្វលោកដែរយើងនឹងមានរឿងសាធិកៈជាច្រើនដូចព្រះអង្គទៅរកស៊ីជាមួយពាណិជ្ជប្រមាណជា500នាក់ហើយមានយក្សកលាខ្លួនធ្វើជាមនុស្សស្ត្រីហើយចាប់ហែកស៊ីអីអីហ្នឹង រឿងទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងបានសិក្សាមកនៅពេលនោះព្រះបរមពុទ្ធសត្វជាទីពឹងដល់ពាណិជ្ជដែលស្ដាប់ព្រះបរមពុទ្ធសត្វចំនួន250នាក់ជាដើមចឹងទៅនេះដែលនៅក្នុងពាក្យថាលោកនេថោព្រះអង្គជាទីពឹងរបស់សត្វលោកហើយសេចក្តីបញ្ជាក់ដល់ពុទ្ធសាសនាថាព្រះអង្គមិនមែនជាទីពឹងត្រឹមតែត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេសម្បីតែព្រះអង្គកាលដែលនៅជាព្រះបរមពុទ្ធសត្វក៏ជាទីពឹងរបស់សត្វលោកដែរហើយយើងបញ្ជាក់ទៅនៅក្នុងពាក្យថាទីពឹងនៅក្នុងទីនេះគឺនៅពេលដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកព្រះអង្គសម្ដែងមុនគេឲ្យសត្វត្រាស់ដឹងថ្វាយគេញញុំគឺធម្មចក្រកัปវត្តនសូត្រមែនទេនៅពេលដែលព្រះអង្គសម្ដែងធម្មចក្រកัปវត្តនសូត្រទីពឹងរបស់សត្វលោកគឺរមែងមានប្រកបឡើងក្នុងលោកគឺអញ្ញាកោដញ្ញៈមួយអលើដោយពួកព្រំប្រមាណជា18កោដស្ដាប់បានទេញោមនៅពេលដែល5ថ្ងៃក្រោយមកទៀតព្រះអង្គទ្រង់ទូមានបញ្ចវគិ៍ដោយអនត្តលក្ខណសូត្រចាប់បឋមទេសនាបញ្ចវគិ៍បានត្រាស់ដឹងនៅអរហត្តមគ្គសម្រាប់នៅអរហត្តមគ្គអរហត្តផលដូច្នេះយើងក៏គនៅតែគ្មានថ្ងៃយល់ថាអព្រះអង្គជាទីពឹងដល់សត្វលោកអស់ចាយយមិយមានោះគឺយើងអត់យល់ទេអញ្ចឹងបានអរិយសាវកនៅពេលដែលបានទទួលធម៌ពីព្រះអង្គហើយគឺថាមានសេចក្តីជ្រះថ្លាបុគ្គលខ្លះនៅក្នុងសោតរហូតទៅដល់ស្ទុះទៅលួនទៅយកភាសាស្រួលស្រាប់ថាទៅបៀមមេជើងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងនិយាយស្រួលស្រាប់ហ្នឹងញញឹមហើយរឿងដ៏អស្ចារ្យមួយទៀត
đại bảo ông chỉ tì bưng đó sát lô nó chỉ tì bưng vậy mà dương mình bắt như vậy bộ cô lọ lọ thì dương như vậy em pi bộ cô cứ đập cứ cứ như này cái gì ấm lôm cha tì và toàn nên hai lôm cha tì và toàn đấy này như mình lấy bình dùng bị bà kêu nè nên chạy mau vì nè thì bị thả lôm cha nó cứ biết là không bị đỡ nhóm panty hay panty đấy bà đồ sạp chiên bà kêu chứng prasama samput bỏ ông chi ti bưng đo sạt lộ nó sùm bay tế tê vật tốt đây chỉ tu ông nông sạch rướng đầy dương thlọc bàn án thlọc bàn sạch mà thả tê vật tốt tên tê biết biên prasama samput rồi hốt tất đó chết trong cái mình miên là nà miên cầm nít trong sùm lạc prasama samput tê miên tê tê vật tốt tê đây miên cầm nít trong sùm lạc prasama samput rồi hốt tất đó thuốc sạc một phép sùm lạc mẹn bần tế mình ai xâm lạp bán bố thạc bệnh xâm lạp bán bố thạc mình ai bệnh nập biến đại ca bệnh hà rộ bọt nạc đất tây bán tị bệnh tế thamai chông bình dư ôi chạy xa rai mùi thạc bệnh cả rô nà rộ bọt bệnh xâm lạp bán bố miên châm bố tê vật tốt ốc bà mẹ đôi chì miên châm bố bệnh rì hô lần chân đôi hôm nay đây ốc bà mẹ cứ cả rô nà rộ bọt bệnh xâm lạp bán bố nâng anh đây chỉ tì bưng đỏ thống đó tê vật tốt rô hô tạc bí trong cơ hội bố chì nếu xảy ra những chúng tôi bắt đầu bắt đầu bắt đầu cầm lăng đầy cam đừng anh rồi hút tất đó bỏ ông chí có tê vật tốt nâng bánh xảy ra chí bắt đầu bắt đầu bắt đầu nơi thương ấy khẳng mục khuyên chỉ tì bưng đỏ trả đấy nhỉ nhóm nhưng bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu cứ bỏ ông chỉ tì bưng đỏ sát từng lấy mình ai kẹt này nè bàn tì nâng ba tì mùi hay ba tì bí cứ anh ạ thi vừa rô cứ thả bà ông cứ mình miên là nà bà xa chiên thì đại biệt tham mình miên bà xa chiên khăn ông tì ní cứ xâm tác đó nó khăn ông xây là thị cún xâm mà thị cún nâng bà nhà cún đại xa xâm mà thị bà nhà bà xa mà xâm bút mình miên bà cô nà mùi xâm mà thị đại hạt đi ái tư bà ông trung bà niêm tha ảnh nẹ thị bà rô ấy bà ông trung bà niêm tha mà hê xây chạc bà ông chỉ nẹ xoay ngô nâu xây là khăn xâm mà thị khăn nâng bà nhà khăn đó thông trai lệ đại hai này anh tư bà ông trung phần em thả mẹ hê xì chạy mẹ hê xì nâng hãy trung phần em thả vì ní dạy cáo bà ông chỉ nẹ miên nơi ốc bài chỉ cưỡng tu miên đò sạch nơi bê đại sạch nè miên ạp chi sáy chùm ra tư nợ khăn ông ạc sụp hẹ cầm mặt thán bà ông miên ốc bài chí lý tư nợ khăn ông ca xâm đài nơi bê đại sạch nè miên ạc chi sáy sắp tới nơi khôn quân prasama samput và ông miên ốc bái khôn ca sầm tay nơi bê đại sát nè miên ốc bạc nè sai đôi chỉ nẹ đàn cổ rộ vinh chăng và ông trai sầm tay sắp tập bật thác nơi khôn đàn cổ rộ năng tệ nơi tì krong New Delhi đôi chân ấy bà ông trung phần niêm tha vì nì dạy cao nó cứ bà ông chỉ nẹ miên nơi ốc bái chỉ cưng tu miên đo sát tình lệ hay bà ông trung phần niêm tha sầm môn tự chạc khô sau món tới chạm khóc không tin ít gì đây bình vô lúc bình vô tha sầm tới đó sắp bình vô tự nhiên sắp bình vô tự nhiên không tin ấy cứ sầm tới đó sầm món tới chạm khóc đại biệt tha sắp bình vô tự nhiên cứ chỉ nhiên mũi đây mình miên ti bẩm phát chỉ nhiên mũi đây mình miên ca tư tiệt bờ sân ba bờ sama samput bờ ông miên bờ thanh bẩm nong trong đăng rương ở vây cứ mình miên ở vây mà tiệt tướng ở vây mà bật bắn ao ấy bờ ông kết mình khơi thì đại chúng muôn đi ấy ao chúng muôn thay chí sắp bình vô tự nhiên đại chúng ấy bà ông trung phần em tha sầm môn tự chạy khô cứ bố bà ông chỉ nẹ miên nữ sạp bình nhuận tình nhiên ấy bà ông phần em tha sốc kẻ tỏ bố bà ông chỉ nẹ miên đồng nai từ căn đó lõ cứ sầm đạo đó âm mà tạm mà hai nếp biển ấy trung nâng bà tí của mẹ này nhớm mẹ riêng phần nhạp đau mà ông nâng sầm môn tự chạy khô sốc kẻ tỏ phù rập bài nhói chả mà rì phù rập bài nhau trong một đêm thầy phụ được bao nhiêu đấy cứ pro bảo chỉ nè miên bao nhiêu cả đôi chỉ pan đấy cầm rác này pan đấy cứ chỉ pan đấy thì muối bắt đầu máu cứ tắc bắt đầu máu cứ chảo giống cầm rác này pan đấy để dùng đa sập ngày nó cứ bị nảy lửa tắc hay tắc cứ bị nảy lửa chảo là tiệt giống làm ho pan đấy bớt sân để dùng ai miên rồi đấy nhỉ nhung chạy trên pi chạy cầu vàng năng muối tới khơi chạy cầu vàng nó cứ đôi chi ẩn đạt chẳng đôi chi ẩn đạt nè chẳng bảo ông trung miên pành nhà cả đôi chi pan đấy cứ tha cầm rác này pan đấy miên phần man rock mơn rồi phần tai pành nhà bảo ông số tha miên tai cầm rác phần năng rất tham mệt thì phần tai ao rock ao vây đây rồi bóc cả cả
ឲ្យប្រៀបឧបមាដូចជាផែនដីនឹងគឺវាអត់មានអញ្ចឹងគឺប្រៀបធៀបមកអញ្ចឹងហើយចុងក្រោយគឺព្រះអង្គទ្រង់ពន្យល់ថាមេរិជិនឹងគឺព្រោះព្រះអង្គជាអ្នកឈ្នះអីគេញោមឈ្នះនឹងមេមេក្នុងទីនេះគឺលើងយើងយកនៅក្នុងមេទាំង5ញោមចេះមេទាំង5ទេរាប់ទាំងអស់គ្នាទី1គឺកលេសមេទី2គឺខន្ធមេទី3ទេវវត្តមេទី4អភិសង្ខារមេទី5មជ្ឈមេគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់មិនមានចំពោះមេទាំង5នឹងទីដូច្នេះអ្វីទាំងអស់នេះគឺជាការសំដែងមួយយ៉ាងទីបំផុតអ្វីដែលថ្មលើករឿងនឹងមកដើម្បីតាក់ទងជាមួយគ្នាក្នុងថ្ងៃ15កើតពេញបូរមីថ្ងៃមិខៈប្រណមីនេះគឺចង់បញ្យល់ឲ្យញោមរៀនចេះថ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរៀនចេះថ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងថ្វាយបង្គំថាអោណោព្រះអង្គជាបុគ្គលមានបញ្ញាដ៏អស្ចារ្យអាត្មាឯងគ្មានបញ្ញាដោយព្រះអង្គទេបកងចេតនាកលែងនឹងឯងក្រាថ្វាយបង្គំព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពព្រះអង្គជាទីពឹងរបស់សត្វលោកអាត្មាឯងមិនទាន់បានជាទីពឹងដល់ខ្លួនឯងផងតែពោលទៅថ្វាយដល់អ្នកដទៃថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីគោរពចំពោះកលែងនឹងឯងឬក៏មួយទៀតអាត្មាឯងនៅមានការខឹងច្រើននៅស្អប់ច្រើននៅចង់បានច្រើនណាស់ណោះប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់អត់មានទេថ្វាយបង្គំដោយផ្គងចិត្តកលែងនឹងឯងនេះឯងទើបជាជំរាលមួយឈានទៅរកនៃការស្គាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើយើងស្គាល់ត្រឹមតែរូបប្រមាណៈគឺយករូបជាប្រមាណថ្វាយបង្គំយូរយូរយើងនឹងអាចប៉ះស៊ីម៉ង់ដូចគេថាមែនត្រឹមហើយនេះញោមតែនេះឯងគឺជាអនុស្សតិអនុស្សតិគឺជាការរលឹករឿយរឿយជាការរលឹករឿយរឿយយ៉ាងម៉េចគឺជាការរលឹករឿយរឿយនៅក្នុងគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលជាគុណដ៏ពិតប្រាកដនៅពេលនោះឯងនៅពេលដែលយើងឮពាក្យថាព្រះពុទ្ធសំបីតែគិតនៅក្នុងសេចក្តីប្រមាថបន្តិចបន្តួចក៏អត់មានដែរនៅពេលដែលយើងចូលទៅកាន់ព្រះចេតិយចិត្តកើតលោភៈក៏កំណត់ដឹងទោសៈក៏កំណត់ដឹងមោហៈក៏កំណត់ដឹងហេតុអីបានថាកំណត់ដឹងព្រោះយើងជាអ្នកចម្រើនគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជារឿយរឿយហេតុអីបានជាយើងខ្មាស់ព្រោះថាយើងស្គាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនមានលោភៈទោសៈមោហៈទេស្រាប់បែរនេះយើងនេះឯងគឺជាអ្វីដែលថ្មចង់ចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះក៏ដូចជាតាក់ទងជាមួយប្រធានបទពីខាងដើមហើយដល់ពេលនិយាយចុងក្រោយក៏រៀងច្រើនអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាញាតិញោមបានស្ដាប់ជាពិសេសគឺសិក្សាឲ្យបានច្រើនជាមួយនៅក្នុងគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងយើងនឹងបានស្គាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរឹតតែច្រើនដូចជាព្រះជាពីខាងដើមនៅពេលដែលឮពាក្យថាព្រះពុទ្ធបានត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកសឡប់នឹងណាគឺថាគេសន្សំមកយូរហើយប៉ុន្តែយើងសពថ្ងៃឮព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធធម្មតាខ្លះហ្នឹងមិនស្គាល់ទៅទៀតអញ្ចឹងគឺសូមឲ្យញញុំជាអ្នកមានការថ្វាយបង្គំដែលមានភាពជាដោយខ្លួនឯងប៉ុណ្ណឹងសូមអនុមោទនាឥឡូវដល់ម៉ោងហើយញោមចាំម៉ោងក្រោយទៅ4ទីហើយញោមចង់សួរឲ្យនៅសល់ប្រហែលនាទីហ្នឹងកុំឲ្យលើសម៉ោងកណាកណាសួរកាសួរលោកចាំមកខាងពីកណាសួរប្រគេនពីសំណួរចំច្រើនមែនកណាមានទេសួរអត់វិញទៅច្រើនអឺកណាសើដឹងច្បាស់ពីរឿងទេវតាអឺខ្ញុំមកកណាស្ដាប់តាមឆាតហ្នឹងមានលោកមកអង្គផ្ញើសំលេងតាម Messenger ហ្នឹងថាអឺនៅតាមតាមនៅសាលាទេធម្មាសធម្មាអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានពួកទេវតាទៅប្រជុំគ្នាស្ដាប់ធម៌ដ៏ច្រើននៅទីនោះអញ្ចឹងកណាដឹងថាទេវតាឋានៈខ្ពស់ឬក៏ទេវតាសត្វធំអាចទៅកាន់ទីនោះបានចុះទេវតានៅជាន់ខាងក្រោមខាងក្រោមឋានៈទៀតដូចជាចារតមហារាជិកានោះថាអាចទៅប្រជុំទីនោះរួមជាមួយនឹងទេវតាសត្វធំបានទេ
นั่งมายาให้มายาเทียดโดยเทวดาหนึ่งจอมจามตมหารีนั้นเป็นเรื่องที่คบกับดาวเชยนั้นการกับแบบใดกลุ่มเทวดานั้นก็กับเป็นชีมันถึงจะเป็นจันชีมันมาโดยมันตรงที่ปัวศักดิ์สิทธิ์ที่เทวดาครับมันเป็นชีมันเป็นเรื่องที่จะสโนติมูจัดที่สโนติมูสโนติปีบนโบจีสำคัญสำคัญในกรมประกอบศาสนามีทั้งตอกปรางกาคายวิสาตอกปรางกาอันสาเนี่ยตอกปรางกาสอยพิจิตรวิสานั่งไงทั้งไงมีโบจีโดยครั้งทั้งไงนั่งจริงนั่นตัวสั่งทั้งไงสำคัญสำคัญปัญหาไอ้ก็ขนมสกมายยืมที่มันจัดโจยยืมทำงานบนจีดสำคัญขนาดจะส่งมาเป็นเงินเลยดอลมาออกมาได้โยมเลยดอลมาอาธรรมจังปไทยสำนายทอนดิแล้วโยมสัวเตะตองเรื่องเทวดาเรื่องไออาตมาอมดาเตอผองส่งสมได้พี่เรื่องทอปฏิบัติตาเตอสลมันพาเจมูลนิตีปีนิตีนั่งมูลนิตีแล้วสมได้ทอมันยุ่ยจังยินยมศึกษาปทโธสบายกระนองโธนั่งก็สบายให้ปัญไตรตรมียนเยตโดยประกอบปีจังปัญไตก็แต่ยังมีนศึกได้ส่งไปในกระนองชีวิตโดยลมจะเวจระธรรมโอเรือนสมบทมาสมได้จังนะยังมีนใส่กระดอยมีนวัดโธนากระดอยยังตายแต่เลี้ยรบบ่อนั่งชาวเตอร์ต้องอ่อนจิตนิจมันท้ายยังมีนเอาไว้ก็ได้มีนวัตถุจิตีสลายไว้นาก็ได้จังวัตถุต้องอ่อนนั้นมันจิตีปังปัดประกอบเตวิตายแต่การล้างหายเบียบนี้ตะวิบัติบางจิตธรรมตาจีอันนิจตาทอมีนหายตลอดตะเชี่ยมันมีนเวงจังวิอันมีนไอสาระไอคลำซานักนองจิตวัดนึงเตจังบางยังดังจังถามมีนหายเบียกงแต่อ่อนเวงแต่ด้ายมีนปัญญาก็ได้แต่ที่ผมพอดตรึเล็บบองระบบอัตนังเตจาวดอยอัลลอฮ์อะไรปัญญาใบยังเมียนท้อยังเล็บบองเตดอยสุดใดเป็นจัดดอยสบายเตี้ยสบายดีเดียดังการเล็บอ้อยดอยเนี่ยเตี้ยเตี้ยพองนั่งใบยังเมียนท้อจังสุดใดท้อปัญญังจัดดอยมองหูมองปัญญังจ้อยโยมให้สมประกันบอลจูนบอลเนื้อโยมต้องออกคณีให้เนื้อโยมกว่าจูนบอลคณีตะวันตะมอเตอร์จิกาสบายขนมแก้วเป็นบอลก็สอลให้ขนมขณะเป็นนิคยมขณะธรรมะเพียบเตียงใบปองก็สมสำนักทอแต่เป็นนังเจ้าไอวางกาลเปรียงสังสตาตรงกลงนั้นตางบังหานเลยสันนี้นี้สมตายเปรียงท้อ
Yeah, I'm from Major Calipa.